Bika caan ṭha kan petu kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Kei zong tuni ah nanmah hmai ah Pathian biachim khawhnak caan ṭha e ka vun hmuh ṭhan caah kai lawm tuk Pathian min ka thangṭhat ti kha e vun chim ka duh e. E kei kei vun i lawmhnak pakhat a si zungzal ve mi te tu cu e Pathian biachim khotu dirhmun ah Bawipa nih a ka chiah ve i Pathian bia te ka chim khawh ve mi te hi kei kei lawmhnak pakhat a si e. E pakhat belte cu kan nun re zong a theih tawnmi pakhat belte cu Pathian rianṭuantu kan sinak pakhat ah e nan duh herh zong in Bawipa nih rian a kan fialmi hi daithlang tuk in kan chim sual lai ti belte cu ka phang ngaingai. E cucaah cun hika zawn zong fak pin thlacamnak kha vun kan bawm rih ko law ti te kha biathawknak te ah vun chim ka duh e. Tuni zong Pathian nih a kan zaangfah nan sinah e topic thar kan vun ngei i naite April thla thawk ah khan khamhnak thawngṭha kan chim i kan nu le nan um lo i ka sia nan herh ngaingai kan pa le lak bak ah ka ṭhuat i kan nu le kha nan vun um ahcun kan vun hlam ngai hna i nai tiah kum thawknak ah Pathian nih thawngṭha chimnak ca ka pek ka rak chimmi cu Pathian cungah i lawm zungzal timi ka rak chim i ma cucun kan hnulei zarh thawk ka khan ka chimmi cu zeidah si ti oh, kan hnulei thla ka chimmi cu zeidah si ti cun hrin ṭhan na herh timi kha ka chimmi a si. Tuni chim topic thar kan ngeihmi cu nun hi Khrih caah nun a si timi hi tuni topic thar kan ngei cu te cu kan chim lai i ka dam pah lo ca hin tlawmpal te ka aw chuah zong kha i vun i dang deuh lai ruah zia zong nan ka thiam lai timi te kha vun chim ka duh i ka si khawh tawk i a ṭhat bik nakin chim khawh zong kai vun i zuam ko lai ti kha vun chim ka duh i zaangfah tein kan ṭhutnak zong kha sau pah caah kan zapi te kan dir hna lai Bible ca kan i ken sisi ahcun PowerPoint ah ka kap lo kan Bible ca kan i ken ngai ko caah khan hika zawn ah F kan tlangtar a simi Philippi a ngan pakhat am hi 21 in 26 tiang kha hmun khat tiah kan rel ṭi hna lai i cun thlacamnak kan ngei lai kan ṭhu te hna lai kan zapi te Pathian bia rel ṭi dingin kan ngeih lo sual cun kan hawi le ta zong vun i hrawm chung ko hna usih law kan hmuh cun vun rel ṭi hna Philippi a ngan pakhat am hi 21 in 26 tiang si lai kan zapi te rel ṭi ding kan sawm hna one two three go Nunnak hi ka caah zeidah a si? Kei ka caah cun nunnak cu Khrih a si ko. Cucaah thihnak nih hin a ṭha deuh chinchinmi thil hmanh a chuahpi lai. Asinain ka nun ko rih i cu ka nun ruang i thil ṭha tam deuh ka tuah khawh ding a si ahcun a zei cu dik kaa thim deuh ka hngal lo. Thil pahnih karlak ah kaa tenh. Khrih nge um cu ka duh hringhran. Cucu a ṭha deuh suaumaumi a si. Asinain ka nun rih cu nanmah ruangah a herh deuh rih fawn. Cucu nan caah a ṭha deuh ti kha fiang tein ka hngalh caah nung ko rih ning. Zumhnak i nan ṭhannak le nan i lawmhnak kha chap awkah nan sinah ka nung ko rih lai. Cucaah nan sin i kum ṭhan tikah keimah ruang i Khrih Jesuh chung i nan i lawmhnak kha a karh chinchin lai. Cathiang thluachuah petu Bawipa min thangṭhat si ko seh. Kan zapi te thlacam hna usih. Bawipa aa na bia hmai ah kan dir ṭhan. Tuzan tuchun caan zongah kannih na fale rual hna sinah nangmah nih chim na kan duhmi, fianter na kan duhmi, cawnpiak na kan duhmi cio hi rak kan cawnpiak law ka Pa Pathian kan lungthin ah remh na kan duhmi vialte zong kan remh law fianter na kan duhmi zong kan fianter law tuni ah biatak a hngal in kan nunnak zong hi a chuakmi kan si khawh cio nak ding ca thla ka cam. Bawipa nangmah sunparnak ca si ko seh biachim kan bawm law biangaih kan bawm ko sawh. Kan i lawm tuk zeizong vialte cawn lawmhnak chim in Jesuh min thla ka cam ka bia ka Pathian. Amen. Kan zapi kan ṭhu lai. A luancia caan camp ka kalnak ah i kan naupa pakhat te nih ka sinah a ra i a ka halmi cu sia siabawi Bawipa nih kei hi a ka ngaithiam kho hnga maw tiah a ti. Zeiruang ah dah an ngaihthiam khawh lai lo tiah ka ti i a ka thawi a ka timi cu a luancia caan ah khan ka nunnak hi lak kai rak i tim ee ti ti. Zeiruang dah ka nunnak hi lak kai rak i timh ti sisi ahcun. Nunnak a sullam hi pakhat hmanh ka fiang lo. Zeiruang ah dah vawlei ah hin ka nun lai? Zeiruang ah dah thaizing hi thawh a herh lengmang lai? Nunnak hi a sullam pakhat hmanh ka fian lo caah nun hi ka zuam ti lo tiah si ka rak ding hnik i hri zong kei rak i lak dih ee tiah kan naupa te nih a ka ti. Pathian na ka ngaithiam kho hnga maw tiah ti. Cu tikah kai tho ka timi cu Pathian nih hin an ngaihthiam khawh tuk. Pathian zaangfahnak hin na ca a dong bal lo tiah thazaang ka pek i a mitthli he Pathian sinah thla rak cam. I zeidah cucu ka vun langhter duh ti si sia cun nihin ni zong ah hin minung tampi nunnak an i laknak le zeiruang ah dah minung tampi vawlei ah nun an zuam lo ti si si ahcun nunnak a sullam he an fian lo caah a si. Nunnak a sullam hin na fian lo ahcun vawlei ah hin rethei thaba taktak in na um zungzal lai. Nunnak hi a sullam na fian lo si si ahcun na caan hman ning zong siseh na duh paoh in caan hi na hmang ko lai. Mi vialte hna hi pakhat ca poah a nungmi lawngte kan si. Thil pakhat caah na nung, kei zong thil pakhat caah ka nung. Mi vialte kan nung nih midang caah kan nun lo a si le kanmah caah kan nung, kanmah caah kan nun lo si le kan hawile ca, kan chungkhar caah a nungmi lawngte kan si hna. Tuni caan nan sin a chim ka duhmi cu nunnak hi Bible nih a kan cawnpiak taktakmi hi zeidah a si ti hi fiang tein tuni ah hin vun ruat ṭi hna usih ti hi vun sawm kan duhmi hna a si. Nunnak hi zeidah a sullam a si taktak. Nunnak hi kan fian khawhnak ding caah tunai ka chim bantukin midang cu minung tampi cu midang lawmhter dingah midang mithmai zoh in mi ṭihzah in mi ruahnak nih hruai pengmi nunnak in a nungmi tampi an um. Midang nih zeitindah kan ruah hnga? Midang nih a kan hmuh ning hi a ṭha deuh sual lai lo timi midang ruah ning in a kalmi minung tampi vawlei an um. Midang duh ning in a nungmi tampi an um. Cun cu lawng mi tampi cu mah ca a nungmi. Cun mi cheu cu ka zun ah vun chim ka duhmi cu ram ca zong ah a nungmi an um e. Mi cheu cu vawlei cung ca a nungmi, chaw le va rumro ruat i vawlei nuamhnak rumro lawng a ruatmi, nunnak sullam taktak a ruat lomi minung tampi kan um fawn. Hihi nunnak a sullam taktak a si maw? Nunnak a sullam taktak hi hihi a si lo ti he vun langhter ka duh i nunnak a sullam taktak cu zeidah a si ti cun Khrih caah nun hi nunnak a sullam taktak cu si. Mi pakhat caah nun si nunnak a sullam taktak hi. Cacun tuni caan ah thazaang pek kan duhmi hna cu nunnak hi midang ca na nun hlan ah keimah ca ka nun hlan ah a hmasa bik ah a ra hmasami cu Pathian ca nun a si. Kan thawknak hi Pathian in a si hmasat ding a si ti hi hika zawn ah nan sinah vun langhter ka duhmi a si. Hika zawn ah Khrih caah nun a si ti a fiangmi hna nih an fianmi thil phun thum nan sinah vun langhter ka duhmi a um. Cucu tuni Bible kan relmi Philippi a ngan pakhat a me 12 in 26 chungah hin thil phun thum te Paul nih a nunnak hi a fian tuk caah kei cu ka nun hi Khrih caah nun a si ti a fian tuk caah a fianmi thil phun thum a langmi a um i cu thil phun thum te cu tuni ah hin nan sinah thazaang pek kan duhmi hna a si. Nun hi Khrih a si ti a fiangmi hna le cu nun in mit a zoh i vawlei cung khua a cuanmi hna nih an fianmi cu zeidah si cu a pakhatnak ah cun Pathian khuakhan hi kanmah khuakhan nakin a ṭha deuh eh, ti hi a si. Pathian khuakhan hi minung kan khuakhannak nakin a ṭha deuh ti hi Khrih nun hi Khrih a si ti a fiangmi hna nih an theihmi le an hngalhmi a si. Cucu hika zawn ah hin kan vun zoh hna lai i a cang hlei khat cang hlei hnih cang hlei li ah zeidah um ti si si ahcun Pathian bia ka zong ka tarmi khin ku le ka nau hna tiah ti ka cung i thil a tlungmi kha thawng thil thawngṭha karhtertu a si lehlam ti kha hngalhter kan duh hna. Khati ka cung i a tlungmi ruangah khan siangpahrang inn cawngtu vialte hna le a dang vialte hna zong nih Khrih sal ka si ruang i thongtlaknak ka inn hi an hngalh. Cun thong ka tlaknak nih hin ka unau pawl a tam deuh kha Bawipa an zumhnak ah lungfehnak a pek hna i cucaah an ral a ṭha chinchin i ṭih lo tein thawngṭha bia an chim ee tiah Paul nih tette a khan. Kha Zeidah cucu ka langhter duh? Paul nih thong a tlak hlan ah hin cun thongtlak hi a rem in a ruat ve lo. Zumtu dang hna zong nih thongtlak hi cu a rem in an ruat lo. Zei ruang ti cun thong a tlak ahcun thawngṭha hmun dang ah a chim kho ti lai lo ti an ruah. Sihmanhsehlaw Paul nih thong a tlak i tehte a khaanmi Filipi hna thonginn chungin ca hei kuatmi hna si kan fian cangmi si caah background tampi ka chim lai lo i thonginn chungin ca hei kuatmi le tehte a khaan ṭhanmi ti cu aw ka minung ruah ning bantuk si loin thong ka rak tlak hi Pathian khuakhan hi ka ca a rak ṭha deuh ee ti kha tehte a khaanmi a si. Keimah nih cun luat i ka dang i thawngṭha chim kha a ṭha tiah ka rak ruat natein khakha si loin thonginn chung ka um hi Bawipa khuakhan bak si a ṭha tuk ee tiah tehte a khaan. Zeicahticun thawngṭha ka chim bal lonak hmun, midang nih thawngṭha chim an duh hna zongah an phak khawh lonak hna hmun ah Khrih nih a ka hruai i thawngṭha ka chim kho ee ti kha tehte khaanmi si si. Zeidah ka langhter duh? Zumtu kan nunnak ah hin na tonmi ka tonmi vialte hna hi Bawipa khuakhan planning an si ko ti kha theihter kan duh hna. Cucu a ṭha lei in Bawipa nih merpiak a kan duh zungzal ti kha theihter kan duhmi hna a si. Bawipa nih kanmah nakin khuakhan hi a thiam deuh i hi a khuakhan hi ai palh bal lo ti kha hika zawn ah vun langhter ka duhmi si. Zumtu hna hi kan tonmi thil hi a ruang um loin thil pakhat hmanh kan tong bal lo. Bawipa nih cawnpiak a kan duhmi a um zungzal. Titer a kan duhmi a um zungzal. Sihmanhsehlaw voi tampi tu cu phunzainak in rang tuk in kan vun leh tawn. Zeicahdah hihi ka cungah tlun? Zeicahdah kannih chungkhar cungah hihi a tlun? Cu nak nakin a biapi deuhmi phunzainak nakin zeidah biapi deuh ti cun, aw Bawipa hi chungkum lio ah hin zeidah cawnpiak na ka duh ti tu a biapi deuhmi si. Nini caan ah thazaang pek kan duhmi hna cu nei tinh ning in thil a kal lengmang lo kho men. Sihmanhsehlaw Bawipa hi a tlai bal lo. Bawipa hi khuakhan ai palh bal lo. Zeitik hmanh ai palh bal lo. Nan chungkhar sining zong, keimah sining zong, kan nunnak zong, kan sining zong hi Bawipa hi khuakhan ai palh balmi si lo hi. Cawnpiak a kan duh zungzalmi tu a um ti hi nan sinah vun langhter ka duhmi si. Nun hi Khrih a si ti a fiangmi hna nih cun vawlei ah kan tonmi vialte hna zong hi amah sunparnak caah cun a herh ahcun harnak zong kan tonter ko seh ti dawk a si cu. Nun hi Khrih a si kan ti cu zeidah vun langhter rih ka duh ti si ahcun nu le hna zong siseh mino zong nungak pawl zong siseh tlangval pawl cu kan si lai lo dah. Pangpar khi cu inn ah kan i chiah tuk lai lo cu lumai pangpar khi cu kan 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 chia tuk pa hi pangpar duhmi zong kan um ve ko, kan tam ngai ko i kan nu le zong nih pangpar zei ruang inn ah nan i chiah tawn, zei ruang ah dah dum ah pangpar khi nan cin tawn ti si si ahcun nanmah lawmhter ruah ah si lumai. Cu ve bantukin vun langhter ka duhmi cu zeidah si cun Bawipa nih vawlei ah an ser tikah an chiah tikah hin amah lawmhter ding ah si ve. Amah lawmhter ding ah an ser caah hin a ka ser caah hin kan tonmi thil zong hi amah duh ning a si. Amah plan a si. Cuacun hika zawn caan ah vun langhter ka duhmi cu nun hi Khrih a si ti a fiangmi hna nih cun kan tonmi zawtnak zong hi amah sinah lawmhnak kan chimnak a si ko. Amah sinah tette kan khannak a si ko. Minung tampi cu sihmanhsehlaw minung tampi cu Khrih sinin kan tlau tuk cang tikah, Khrih sinin kan tlau cang tikah Bawipa nih auhnak ah khi dam lonak zong siseh, rian tlamtlin lonak zong siseh, chungkhar piahtana zong hi Bawipa nih a rak kan pek tawn cu amah lei kan i mer khawhnak ding caah. Sinatein khakha kan hmu fiang tawn lo i zeidah hihi ka cungah a tlun ti tu in a rak rumro in kan i rak chin tawn. Cucaah cun thazaang pek kan duhmi hna cu zeidah si ti cun zumtu hna kan tonmi vialte hna hi Bawipa khuakhan ning le tinh ning in a kalmi lawng te an si. Bawipa khuakhan ning tinh ning a kalmi lawng te an si. Cun nun hi Khrih si ti na fian ahcun zai ding hi dawkaw na ngaih lai lo cu. Zai ding hi pakhat na ngaih lai lo. Nun hi Khrih si ti na fian ahcun na tonmi thil ah hin nai lawm ko lai. Nun hi Khrih a si ti a fiangmi hna nih cun Pathian sin an rian ngan bik cu zeidah si cun Bawipa kei lawm an ti. Rian tlamtling loin an vun um zongah an susi dawr a piu zongah Bawipa kei lawm ko zeidah cawnpiak na ka duh ti dawk an ti cu. Dam loin an vun um zongah khan aw Bawipa hi tluk vialte caan vialte damnak na rak ka pek i atu te ah ka dam lomi tham hi cu a rauh hlan ah na kut in ka dam ṭhan lai lawmhnak tu dawk an chim cu. Cucaah cun ni ni caan ah chim ka duhmi cu kan Pathian hi kanmah nakin khuakhan a thiam deuhmi si ti he nan sinah vun langhter ka duhmi si. Kan Paul zong hi amah nih a ruah ning ahcun thawngṭha kaupi a leng a chim in vah cu amah a duh zungzal ko lai. Mi cucu zumtu Efesa mi hna zong nih Jerusalem cu kal hlah an i tlaih lai tiah an thlauh ko. Sihmanhsehlaw timi cu ka nunnak hi Khrih thawngṭha chim in a dongh poh a si ahcun cucu kai lawm ko ee. Cucu a ti ko bu ahcun thonginn ah a tla i Bawipa khuakhannak cu thonginn i ummi vialte hna sin tu i thawngṭha kau deuh chim kha a si. Cuahcun nang le keimah zong kan tonmi vialte, kan piahtana vialte hna hi amah mui kan hmuh khawhnak ding caah le tehte caah a si ti kha hika zawn ah vun langhter ka duhmi a si. Cu lawng si lo, cucu kanmah lawng nih kan ton si loin cu kan thil tonmi cu Bawipa ṭha lei in kan vun hmuh i tehte kan khaan si si ahcun midang hna caah thluachuah phortu kan si ti kha hika zawn vun langhter ka duh. Paul thong a tlaknak nih amah ca lawngah caan ṭha si loin thawngṭha karhternak lawngah si loin zumtu a hawile hna caah ralṭha chinchin in an nunnak a hmanter hna ti kha kan hmuhmi si. Cucaah cun nangmah le keimah nih thil kan ton tikah pakhat khat vawlei cung thil kan ton tikah harnak kan ton tikah maw fahnak kan ton tikah Bawipa sinah lawmhnak bia kan chim a si si ahcun zumtu dang hna thazaang kan pek hna a si. Kan nun an zoh tikah aw hi tluk a dam lomi man nih Pathian a thangṭhat ahcun kei chinchin cu ti i Pathian thangṭhatnak hi thazaang a kan pek lei tu a si ti hi nan sinah vun langhter ka duhmi si. Khuakhan a thiam taktakmi kan Pathian a si ti kha hika zawn ah vun langhter ka duhmi si. Kha khuakhan thiam Pathian hika thil phun ni te kan vun cawn dingmi te ka duhmi cu kan Pathian hi khuakhan ai palh bal lo ti hi pakhatnak ah si. Kan Pathian khuakhan zeitik hmanh ai palh bal lo ti hi vun thei zungzal. Nangmah le keimah cu khuakhan kan i palh zungzal. Thil khuasual kan purh caan a tam tuk. Sihmanhsehlaw Pathian hi khuakhan ai palh bal lo. Kan Pathian hi a dai zong a thlang bal lomi Pathian a si. Daithlang loin rian a ṭuan zungzalmi Pathian a si. Nangmah le keimah tu a dai a thlang zungzalmi tu kan si ti kha hika zawn ah vun langhter ka duh. Pathumnak ah cun kan Pathian hi phuan a duh zungzalmi si. Kan Pathian hi rian ṭuan a duh zungzalmi si. Mi khamh a duh zungzalmi, mi sersiam a duh zungzalmi Pathian a si. Voi tampi cu tuni kan pum cu thlarau ai phuang rua lo tiah kan ti tawnmi hi a palhmi si cu. Pathian thlarau hi phuan a duh zungzalmi si. Zeitik poah rian ṭuan a duh zungzal, zeitik poah mi kawl a duh zungzalmi si, zeitik poah mi khamh a duh zungzalmi si. Gethsemane dum ah zultu hna thla an cam tikah khan zeidah cang kha nan theih kha. Tisa cu a der nain thlarau nih cun a zuam ko ee tiah ti. Cucaah cun theihter kan duhmi hna cu tuni ah hin thlarau ai phuang lo ti lai ci, thlarau hi ai phuang zungzal ko. Nangmah na bat bia tu si kha cu. Cucaah cun theihter kan duhmi hna thlarau i rian ṭuan zungzal, mi a kawl zungzal, mi a sersiam lengmang. Nang tham cun na feeling in rian na ṭuan zungzal i pei cu na feeling kha thlarau na puh zungzal i si ko cu. Cucaah cun theihter kan duhmi thlarau hi rian ṭuan zungzal mi si. Zeitik paoh mi sersiam a duh zungzal mi Pathian si hi rak philh lo. Pathian hi kanmah nih kan ruahnak bawk te a chiah phung si lo. Pathian hi rian a ṭuan zungzal mi Pathian a si. Nun thlen a duhtu zong hi Pathian a si cu. Na nun sersiam a duhtu zong Pathian a si. Cucaah cun zeitik hmanh rak philh bal hlah ti kha hika zawn ah vun langhter ka duhmi a si. A palinak cu kan Pathian hi rian a ṭuan zungzalmi a si. Din loin zumtu hna lungthin chungah rian ṭuan i a zum lomi hna zong nih biatak an theih i luatnak an hmuh khawhnak ding caah rian a ṭuan zungzalmi 24 hour rian a ṭuan zungzalmi Pathian a si hi zeitik hmanh rak philh bal hlah ti hi hika zawn caan ah hin vun langhter ka duhmi a si. A pahnihnak ah kan vun kal chuah ko hna lai i nun hi Khrih a si ti a fiangmi hna nih cun midang zuamcawhnak nun an ngei lo ti hi a pahnihnak nan sinah langhter ka duhmi si. Cathiang relṭi dingin kan vun sawm hna i ka zawn kan zapi te relṭi hna usih. One, two, three, go. A cheu cu nahchuahnak an ngeih ca le mi he i al duhnak lungthin an ngeih ruangah thawngṭha bia a chimmi an si taktak. Sihmanhsehlaw a cheu cu lungthin ṭha tein he a chimmi an si. Thawngṭha ṭan awk rian cu a ka thiah kha an hngalh caah cu bantuk lungthin thiang tein he a chimmi hna nih cun keimah an ka dawtnak lungthin chung khan an chimmi bia cu an chim. Sihmanhsehlaw a dang hna nih khan cun keimah entai ruangah lungthin thiang loin Khrih kong kha an chim i thong i a um chungah hin harnak nih chuahhnawh chin lengmang seh ti duhnak in an chim. Nun hi Khrih a si ti a fiangmi hna nih cun midang zuamcawhnak nun hi pakhat hmanh a um lo ti hi nan sinah vun langhter ka duhmi si. Zeiruang dah midang hi kan zuamcawh lengmang na ti si cun midang hi kan lungchung ten zeiruang dah kan ngiar lengmang na ti si cun nunnak hi a sullam kan fian lo caah si. Kan kal hnawh chanmi nun zong hi kan fian lo caah si. Cucaah cun nun hi Khrih a si ti a fiangmi hna nih cun midang zuamcawhnak a um lo. Paul zong hi ka zawn ah hin ani cu a minthang hei ti ko usih. Pathian biachimtu a si a chan lio ah cun rak uar bakmi si zumtu hna nih cun kha lakah khan cawnpiaktu dang an rak chuak ve hoi. A cheu an rak chuak ve hoi. Cu tikah thawngṭha an chim tikah annih nih an duhmi cu zeidah a si ti si cun midang sinin thangṭhat hmuhnak, midang nih ka uar hna seh tiin thawngṭha a chimmi an rak tampi ve. Cu tikah zeidah a cang? Paul thong a tlak kha annih nih a ṭha tuk ti an ti. Paul thong a tlak hi a ṭha tuk, a rem tuk. Thong in va thi beh seh, va tlau beh seh. Kha thong in a um cang hnu ah khan cun Paul kha a thawng theih si ti lo te khan anmah rumro kha thangchuah an duh, min ṭhatter an duh. Sihmanhsehlaw Paul nih cang 18nak ah zeitindah a ti ti cun a entai hna maw ti cun zeitindah leh hna? Paul nih cu mi hna cu zeitindah leh hna? Zeihmanh a poi lo. Khrih kong chim a si paoh ahcun ka lawm ko. Tinhmi ṭhan a si zongah, tinhmi chia a si zongah ka lawm lengmang ko lai. Cucu zumtu nun si si cu. Nini caan ah nun nih Khrih si ti na fian ahcun ahohmanh in na zuamcawh bak hna lai lo. Na fale midang fa zong khan na tonhter hna lai lo. Cun Khrihfa upa na si ti na lungchung tein na ngiar fawn hna lai lo. Cun cun cu lawng si loin Pathian biachimtu pakhat dirhmun kan si zongah keimah hi thawngṭha chim a thiam bik ka ti na seh ti duhnak na chim ti lai lo. Zeicah ti cun midang zuamcawhnak nun kha a um ti lo cu Khrih nun ahcun. Midang zuamcawh ding zong Khrih nih a kan fial lo cu. Cucaah cun hika zawn ah hin na lungchung tein mi na ngiar zungzal, mi kha na namneh zungzal ahcun zeidah a langh ti cun na nun hi Khrih nun na pemh rih lo caah a si. Cucaah cun midang hi hruaitu ṭha deuh an chuah cun i lawm ko, cucu na rian a si. Keimah nak thawngṭha chim thiam deuh kan Khrihfabu zong mi tampi an um, cucu chuak chin na seh ti tu khi kannih nih kan duh ding deuh cu si. Cucun Khrih hi nun hi Khrih a si ti a fiangmi hna lungput a si cu. Cun hika lakah kanmah lak zong ah hin a midang cu thlacam te hna khi ai zuammi an um ti si cu. Thlacam sau te hna zong khi hika zon ah khi kan song engineer he vun thangṭhat ta ko ning law fel taktak mi si kawi bawi he hika hnu lei te ṭhu lengmang mi khi si. Amah nih rak kan timi cu kan ngakchiat lio ah ti zeidah si ti cun thla kan cam te zan tlai ngai si cang te. Mah cun kan hawile pahnih thlacam dih sau kan i zuam i an dih kho bal ti lo te, sau tuk tiang ka thla an cam ee te te rak zuam khawh an si cu lungthli te maw thlacam sau te hna maw zuam cawh a hau lo ee, a hau lo zeihmanh khi. Midang zong in na lungchung te rak zuam cawh lengmang hna hlah. Nangmah kha nangmah na Bawipa nih hman deuh hna cun na rian ngan bik tu cu Bawipa midang na hman sa kai lawm cu tu cun na ti ding sia. Atu a ra lai mi zong Khrihfa upa kan i thim lai he lamai kan Khrihfabu ah Khrihfa upa kan i thim tik zong an chuah tik zong maw ah Bawipa hi hi an ṭha tuk te lawmhnak bia tu rak chim a thli ten amah te hna cu rak ti lai ci. Bawipa nih a thimmi hna an si ahcun ṭuan ko hna seh. Bawipa nih hman a kan duhnak, Bawipa ta kan si, Bawipa nih hman a kan duhnak zawn cio um cu. A cheu cu caan nganpi ca hman a duh hna. A cheu cu thil sawhsawh ca hman a duh hna. Inn nganpi chungah hin um kheng phuntling an um ee te Timote chungah te. A cheu cu caan sawhsawh men a hman awkah, a cheu cu caan taktakpi a sunglawimi ca hman awk an um ee. Cucaah cun na fian dingmi tu cu hihi si. Bawipa nih an pekmi pahrang te tu khan Bawipa kha sunparnak pe ko. Bawipa nih an hlanhmi thil te tu khan Bawipa sunparnak pe. Na si lomi khan va zuam cawh lengmang hna. Cucu nun hi Khrih a si ti na fian lo langhnak a si. Hika zawn ah A.W. Tozer a thlacamnak hi ka uar tuk e. Cute cu hika zawn te kan vun relpi ta hna lai. A thlacammi cu Maw Pathian, Nangmah nih na thlahmi rianṭuantu hna zuamcawhtu ka siter hlah. Keimah nakin Khrihfabu ngan deuh an rian ahcun rian ko hna seh. An hlawh a tlinnak ah aa lawmmi tu ka siter ko. Keimah nakin laksawng ṭha deuh an tinco zong a ṭha tuk. Cucu anmah thazaang i an hmuhmi si lo. Keimah thazaang zong an hmuhmi si lo. Keimah nakin laksawng ṭha an tincomi le an nakin mihme deuh ka simi ah hin ka lawmhter ko. Na ka pekmi laksawng hi nangmah caah ka hman ve nak lai thla ka cam. Midang he ka tuah chun hrimhrim lai lo. Keimah hi midang nakin milian kan deuh ah i chia ding zong in kaa zuam lai lo. Keimah le keimah kaa cawisang hrimhrim lai lo. Kei cu santlaihnak a ngei lomi sal ka si. Cross hram ah kal in keimah hi mimhe bik ka sinak hi langhter ka duh ko. Keimah le keimah kaa hmuh ning ah kaa palh ahcun ka ngaithiam ko. Midang cah thla ka cam. An hlawh a tlinnak ah anmah an i lawmh tluk tein aa lawmmi pa ka siter ko. Ai dawh taktak. Midang hlawh a tlinnak ah anmah an i lawmh tluk tein ai lawmmi tu ka siter ko. Cucun nun hi Khrih a si ti a fiangmi hna lungput si cu. Cun nang zong i ruat ve law midang an hlawh a tlin cuahmah le a midang Bawipa nih a cawisan cuahmah na hin ai lawmmi man a si silole kap a phelhtu khi dah na si zungzal. Na nunnak hi ruat law midang ca thawngṭha ngai hna hlah usih te, midang ca thawngṭha ngai hna hlah usih. Sawm kan duhmi hna cu atu kan chan cu naite kei pumh lio i ka zaw no ka lakmi cu atu kan chan cu movie zoh ngai ai lo ka ti. Show ah kalmi kan lo. Hlasatu nih hla an sak ko. Thawngṭha chimtu nih thawngṭha kan chim i a dih kan ṭi ne mah ning peng. Hihi a si lo. Hlan lio Pathian an thangṭhat hna cun an mitthli ngei i ngaihchihnak nge dawkaw an ṭin cu. Cucun nun thlennak ti hna dawkaw um cu. Atu chan ahcun kan ra i ngaih nuam ah kan ra. Kan hna theih duhmi te a kan nuamhter duh te tu kha kan ngai cu dih cun kan ṭin cu. Si lo. Si lo ma cu cu si lo. Chim kan duhmi hna cu thawngṭha chim hi zeidah si ti cun teaching a si lo. Teaching le preaching zong hi ai dang cu. Teaching hi to give it, to inform ti si. Cucu a konglam tampi kan i chimh hna kha information kan i pek hna kha si. Preaching cu zeidah si ti cun to hammer ten ti cu zeidah si sobulin mi den khi si cu. An nun ah ka si ko eh timi vialte, ka ṭha ko ka fel ko timi vialte den chah dih khi, vainam in chah dih khi preaching na i tinhmi cu si. Cacun ni ni caan ah chim kan duhmi hna cu nang na nunnak hi entainak, midang thlanglamhnak rumro a khatmi na si sual si si ahcun tuni ah na rian cu zeidah si ti cun na lungchung tein Bawipa ka bawm ko tiah kei hmuh khawh lo caah mit ka hlan law kei hmuh khawhnak ding ka bawm ko tiah thlacam i midang an hlawhtlinnak ah ai lawmmi ka siter ko ti he kan thlacamnak si ve hram seh ti he tuni ah sawm kan duhmi hna a si. Cucu zumtu hna nun a si. A donghnak lei ah a pathumnak ah cun zeidah a si ti si si ahcun Pathian duhnak kha nun hi Khrih a si ti a fiangmi hna nih cun Pathian duhnak kha an duhnak ngan bik ah an chia ti kha hika cun a pathumnak ah nan sinah langhter ka duhmi a si. Paul nih cang kulnak ah zeitindah tette khan ti si cun ka duhnak ngan bik le si kho seh ti ka duh bikmi cu ka rian hi a tlamtlinh kho ning ti hi a si. A zungzal in cun atu thengte chinchin ah hin ka nun zongah ka thih zongah ralṭhatnak in khah i ka pum hrimhrim in Khrih cu upatnak pek ka duh ee. Upatnak pek kha a si. Nun hi Khrih a si ti a fiangmi hna nih cun atu nai ka chim cang bantuk pangpar cu kan i lawmhnak caah ser a si. Minung zong Bawipa lawmhnak caah ser kan si bantukin kan duhnak ngan bik ding cu kan nih ser nawh chan cu Bawipa lawmhter kha si. Bawipa duhnak tuah kha kan duhnak ngan bik a si ding kha hika zawn ah hin a si ti he vun langhter ka duhmi si. Ka duhnak ngan bik si kho seh ti ka duhmi cu hi ka nunnak a dih tikah hin Pathian hmai ka dir tikah hin Bawipa nih a ka fialmi rian he tlamtling tein Bawipa na kut chungah kan pek te ti khomi sal si ka duh ee ti kha Paul nih a duh bikmi cu si. Nang le kei zong nikhat khat cu Khrih hmai kan dir te lai i Khrih hmai ah kan dir te lai. Atu ah hin nang na duhnak ngan bik hi zeidah a si? Atu nang zeidah na kawl bikmi a si? Zeidah kei ka kawl bikmi a si? Kan kawl bik hi kanmah duh bikmi maw a si? Kanmah nuamhnak, kanmah nangamnak ca lawng maw a si? Asiloah kan duhnak ngan bik le si kho seh ti kan duh vemi hi Khrih ca nun hi dah a si ve ti hi tuni caan ah bia hal lo awk a ṭha hrimhrim lo ti hi nan sinah chim ka duhmi a si. Zaangfah tein hi cacang hi vun rel ṭi ṭhan ding in kan vun sawm hna i tunai kan rel ciami kha si ko na tein vun rel ṭi ṭhan ding kan sawm hna. One, two, three, go. Nunnak hi ka caah zeidah a si? Cucaah thihnak nih hin a ṭha deuh chinchinmi thil hmanh a chuahpi lai. Asinain ka nun ko rih i cu ka nun ruang i thil ṭha tam deuh ka tuah khawh ding a si ahcun a zei cu dik kaa thim deuh hnga ka hngal lo. Okay. Hika zawn ah hin nunnak hi Khrih caah nun a si. Thih hi Khrih he umṭi a si ti kha fiang tein hika zawn ah a kan cawnpiak. Cucu zeidah si ti si si ahcun zumtu hna kan thihnak hi, zumtu hna kan nunnak a donghnak hi, khi kan donghnak a si lo, kan theih zungzalmi si. Kannih zumtu hna kan thi hi mithi inn i ruak vuipi ah a va thimi khi kan si lo. Zeitu ah dah si ti cun tuu farno rawl hrawmnak puai ah a kal cuahmahmi kan si ti khi vun langhter ka duh. Na nunnak a donghnak nikhat ni pakhatnak na nunnak a vun dongh a second ah khin zei ah dah na phak ti cun tuu fano nupi ṭhitnak puai ah graduation lunglawmhnak he an i rak don ni a si. Cucaah cun zumtu thihnak hi kan donghnak a si lo, lawmhnak ni taktak a tlan ni tu a si ti kha ninni caan ah nan sinah vun langhter ka duhmi a si. Keimah hi Khrih nge kan i rak ton hlan ah hin thih a ṭih taktakmi ka si. Thih hi zeitluk dah ka ṭih ti si siah cun keimah ca lawng ka ṭih lo, ka nu le ka pa thih lai hrimhrim ka duh lo. Ka u le ka nau thih lai zong ka duh lo. Ka u le ka nau le zong hi keimah hlan ah thi hna hlah seh ti ka keimah hlan ah thi hna hlah seh ti ka duh. Ka nu le ka pa zong hi keimah hlan in thi hna hlah seh ti ka duh. Thih hi ka rak ṭih taktak. Asinain Khrih dawtnak biatak ka theih hnu ahcun ka donghnak ni hi ṭih ding pakhat hmanh a um lo i Khrih ka hmuhnak ni cu a si ti kha ka fian caah ka nun he daihnak in a khat. Cucaah cun ni caah thihnak a ṭih tukmi kan si si ahcun pakhat khat i ruah ding a um kho men. Paul nih a duh bikmi cu zeidah si ti si cu a tanglei ah hin hi thil pahnih kar ah kai ten eh tete hi nunnak hi kaltak hi Khrih he um suk ka duh taktak tete. Paul nih hin nun thil pahnih kar ah kai ten hi nun rih maw thih dah ti kha ai ruat. Cu ai ruahmi ahcun zeidah si ti si ahcun hi ka thih a si si ahcun a ṭha tuk, thluachuahnak a tam deuh tuk ti kha tehte a khaanmi a si. Vun langhter ka duhmi cu zeidah si ti si ahcun biahalnak bantukin vun tuah kan duhmi hna cu kha vancung khua kai ding na si, vancung khua kai ding na si, sui inn dawh, sui lam, sui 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 khua thiang kan ti lengmang tikah mu, sui khua inn dawh kan ti lengmang tikah sui khua, sui rang hei ti ko sih, sui an tlinnak kan phak bal ve lo caah mu, sui a tamnak hei ti ko sih. Hi vancung khua khi va phan law Jesuh hi rak um hlah seh law na duhmi paoh va tling seh, ei na duhmi zong va um seh, na duhmi paoh va tling ko seh law vancung khua khin va phan law Jesuh rak um hlah seh law nei nuam ṭhiamṭhiam rih lai maw nang? Cute cu ruahnak a phu ngai ruat, ruah ding a phu ngai ruat te ka ruat. Vun ruat hmanh law vancung khua kan timi kan kan mitthlam a cuang zungzal mi sui inn dawh, dam luatnak a umnak hmun si cang, dam lonak um ti lonak hmun, i luatnak hmun a si kan ti cangmi ah hin khuanuam khuadawh a si ko, a ṭha ko. Jesuh rak um hlah seh law khika hmun ah khin kal na duh ṭhiamṭhiam lai maw nang? Na duh rih a si si na duh a si si ahcun ruah ding a um ngaingai. Zeicah ti si si ahcun hi hi si. Jesuh a um lo ahcun kha hmunhma kha zeihmanh kal a phumi pakhat hmanh a si lo. Sihmanhsehlaw Jesuh um ca Paul nih zei ruangah dah cu vancung khua phak a duh ti zia cun Jesuh Khrih thladem tang i khuasak kha a duh tuk caah a si. Jesuh hmuh kha, Jesuh ton lai kha ai ngaih tuk caah hi nunnak hi kaltak hi Khrih he um cu ka duh deuh tuk ee. A pakhatnak i a duhnak cu Khrih Jesuh he um a si. A pahnihnak i a duhnak cu sualnak chungin luat sualnak chungin luat kha a si. Cacun ni ni caan ah nang le kei hi vancung kan kai duhnak hi zei ruang ah dah si bik maw? Jesuh ton, Jesuh he umṭi a si lo ahcun a palhmi a si cang. Cucaah cun na duhnak, ka duhnak motive te kha vun i check hna usih law Jesuh ton a si lo ahcun Jesuh ton he a si bak awk a si ti he nan sinah vun langhter ka duhmi si. A thluachuah si loin amah Jesuh tu hi a si ding si. A kan pek khawhmi a si loin a kan petu ah a si ding a si. Cucaah cun a Jesuh Khrih a duhmi tu kan si hi a biapi deuh ti kha hika zawn ah vun langhter ka vun duhmi a si. Paul nih zei ruangah dah sau deuh nun a duh ti si si ahcun nun hi Khrih a si ti a fian tuk caah zeicah dah sau deuh nun a duh ti si si ahcun a pahnihnak i sau deuh a nun a duhnak a ruang cu hi a si. Thawngṭha karhnak rian ah nun a duh rih. Ka nun rih a si si ahcun thawngṭha hi tam deuh ka chim lai i midang nih Khrih dawtnak an thei rih lai timi hi a duh deuhmi a si. Nun a duh rihnak vawlei cungah sau deuh kum 80 kum 90 tiang nun a duhnak a ruang cu zei ruang ah dah si? Thawngṭha hi karhter ka rian a si, cucu ka ṭuan rih lai. A pahnihnak ah zeidah si? Zumtu hna an zumhnak a ṭhan khawhnak ding caah ṭawan ka ngei ee ti kha a fiang. Siahcun nang le kei zei ruang dah vawlei ah saupi nun kan duh? Biahalnak a um awk a si. Zei ruang dah sau deuh hin nun kan duh vawlei ah hin? Zei ruang dah chantlung te tiang nun kan duh? Chungkhar he caan sau deuh hman kan duh caah maw si? Cu zong cu a palhmi si lo natein khakha hmasa bik a si si ahcun ruah awk a um ngai cu. Namai, cun cu lawng si lo, career ṭha te ngeih a si si ahcun career ṭha te ngeih, comfort tein um, vawlei inn ṭha lo ṭha vun ngeih, motor ṭha vun ngeih, chungkhar tling te vun um kha si ahcun a palhmi si cang. A palh bakmi si. Khualtlawnnak vacation kal cuahmahnak kha a si ahcun cucu a palhmi si. A nupi ṭhit va ngeih i timh ta te hna hi nun sau kan duh rihnak si si ahcun a palhmi a si. Paul nih a duh bik rihmi cu zeidah si ti cun sau deuh ka nun ahcun Khrih hi sunparnak ka pek lai ee. Khrih caah ka nung lai. Cucu nun hnawhchan a si cu. Nu le pa hna mino hna zong kan zapi te hin nun thaizing thawh kan duh rihnak a kan motivate bik ding hi zeidah si cun Khrih caah ser ka si, Khrih caah ser ka Khrih thawng in ser ka si, Khrih caah ser ka si, Khrih caah ka nung lai timi lungput he kan nun ding tu khi si. Cucun nun sullam taktak cu a si. Nun a sullam taktak si. Cacun hika zun caan ah thazaang pek kan duhmi hna cu nunnak a sullam hi Khrih caah nun a si. Khrih caah na nun lo paoh hi a palhmi nunnak he khua na sak caan a si ti hi tuni caan nan sinah vun langhter ka duhmi hna a si. Cu Khrih nge Khrih caah nungmi vialte hna tu cu hihi si. Adoniram Judson kan vun theih hna lai e. Khi Adoniram Judson cu Kawlram i thawngtha missionary a rak luhpi hmasa bik USA in a hmasa bik missionary an rak thlah ma a hmasa bik ahcun Adoniram Judson he an rak si. Anmah te rak kal i Kawlram ah a phanmi a si. Hi pa hi a rianṭuanmi an uar tuk i a sianginn nih loksawng ṭhaṭha an pek. India cozah zong nih loksawng ṭhaṭha min ṭhatnak a pek. Cu tikah a nunnak ah harnak tam tuk a tong. A nupi pathum an thi. Cu a fale an thi. A unau, a nu le pa an thi. A sunghmi a tam taktak. A hawikom vialte, a missionary kalṭi hawi vialte an thi dih. Kum 30 le kum 7 leng Kawlram ah thawngṭha chim in caan a hmang i harnak phun tampi a ing. Cu tik cu a nunnak kha dongh cu a lungre theih ve cang tikah voikhat cu nunnak hi zeidah si timi biahalnak a ngei. Cu ah a halmi cu nunnak hi Khrih ca nun a si. Midang sin i thangṭhat mu le midang sin i conglawmh muh zong i a si lo ti kha theih i loksawng an pekmi vialte kha zeitindah tuah ti si cun a lak dih hna mei ah a khangh dih hna. Vawlei min ṭhatnak hi pakpalawng lawng te a si. Cucaah cun nun hi Khrih ca nun a si ee ti hi biafang te hi a ṭialmi si. Nun hi Khrih ca nun a si. Khrih ca a nungmi vialte hna hi vawlei harnak ram ah hin mitthli he thlaici kan vorh. Asinain Zion tlangpar ah lawmhnak mitthli he kan zun te lai ee ti ca ṭial. Ai daw taktak. Cucaah cun ni caan ah thazaang pek kan duhmi hna cu kan Khrihfabu ning hin kan zapi te hin zei hi dah nunnak hi a si ti si ahcun Khrih caah nun a si. Kan caan, kan thiamnak, kan sining vialte Bawipa ca hman hi Bawipa nih a kan auh hnawhchan a si ti hi nan sinah chim ka duhmi a si. Nun hi cu nun hi Khrih caah hmangmi vialte hna cu ni donghnak bik ah lunglawmhnak mitthli he Bawipa nih a kan don te lai ti hi nan sinah chim ka duhmi a si. Nun hi zeidah a si? Nun hi zeidah a si? Khrih ca nun a si he kanmah ca nun a si hmasat lo, chungkhar ca nun a si hmasat lo, Khrih ca nun tu a si hmasa ti hi hika zawn caan ah nan sinah Pathian bia chim ka duhmi a si. A ṭhami um cun Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh.